Kulo nganti sakniki susah kulo teng donya ku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kulo niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini nggih. Misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ono bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang nganterkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa. Tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah? Ya susah, sekarang sepi. Ya, itu kan lucu. Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir becak. Paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan, yang dikorupsi di Indonesia saja apa? Triliun. Artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakno apa? Ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih mbek kondom kathah pundi. Yang bisa nandingi itu hanya apa? Haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia itu. Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame apa Ka'bah. Sama padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan. Tapi kok tetap rame Ka'bah guys, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu tidak hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Enggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja tidak bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris dari mana-mana itu nggak bisa membayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji, karena surplusnya para pebisnis pesawat itu ya pas musim haji. Itu kan banyak tuh yang pesawat dari Perancis Inggris terus dilapi Garuda, dipiloti Perancis berangkat, tapi tetap supirnya saking putih Perancis. Lalu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyaman lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyaman linnas, saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktori hidup itu karena musim haji dan apa? Umrah. Itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno apa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula seneng jenengan kabeh menapa fillah. Fillah iku pokoke kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kalih itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbok maudhu mbok apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi soko guru ilmune Quran namun setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iku iso urip nak uteke gak remek, gak dikelindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini.
Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ini namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayane kenemen rendah. Suwe wong Islam diam-diam melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi-suwi tangin neh carane piye lha iku musibah. Napa iku napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sefaktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu kayak wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham sih kalau maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono gitu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaruhu haqqan qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak nopo zina. Terus cari pangeran anggota wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salin nopo Adam. Nak Isa iku mukhal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji ku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewa yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang terang-terangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya apa? Allah. Jadi kulane kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah, kata wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturakan dados kula nggih mungkin hanya sekali niki muqaddimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kula kemarin-kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut maksudnya mboten maca acak mboten urut. Nah sampean kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi mboten apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 410
450 beliau lahir kapundhut 505. Iku ora ana sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana? Ini juga ikut menciptakan agama. Ya misalnya begini ya di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini engko misalnya sing wong nakal jenenge Solikati sebagai masih gitu. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mergo mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita takok apa sholat, kita takok masjid rawani, wes meragukan orang ra jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ra sholat lah asal Islam, kita takok masjid itu rasungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat. Karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ya al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ra Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mbek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kok dua iman, dua apa? Dua iman. Ya masalah Islam sing kuwereng-kereng ngoten niku terus saleh kaya sampean nggih boten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lan ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yiku maksiat ngono ae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non apa Islam. Lagi sama saya hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung per miskolan apa? Cara saya hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan nggak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Ya tuh, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab nggak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh asal Islam. Lha boten tak bedheki. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh kancamu ya kowe dhewe udah sawangane ora siap aku ngelem ra saleh. Olehmu sombong lho, padha ra saleh kok ono ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan.
Bariku kowe ndek anak, senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah, sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani ya iman kuwi pokoke nyekyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lho salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, kadung Islam kok ora salat. Iman niku rukun iman, nak salat iku rukun. Cek angel nerangno kowe. Paham ya terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam siji. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat ora? Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Ndak sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Loh gitu, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut, Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman hilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafirno. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiyang napa? Tiyang napa? Islam. Paham gitu terus Allah nu ngitung nu per miskola napa? Dzarrah nggih, per napa miskola napa? Dzarrah. Lagi kuatir kula ngoten niku nggih. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood teng Las Vegas itu ngasilno bisnis. Bisnis penjualan CD porno yang ngasilno bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nak sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tunggak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu. Tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian nak iso juga jadi sistem napa ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia nak musim haji seneng mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Lah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah nggih, seneng teng ibadahe napa? Apa. Nggih liwat ngaten niki. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah niku jengben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali. Dadi niki hadis sahih tenggene Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilli. Terus mulane sampean ora usah seneng macam-macam pun. Pokoke nek seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh lek malah kuwale-wale kowe. Malah kuwale-wale.
Jadi dawuh Imam Ghazali misalnya kayak seneng bojo, mbok anggap penolak zina iku yo berarti kayak seneng villa. Seneng duwe anak mergo sok ben niku calon penerus sujud berarti seneng napa? Villa. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah, iku ya seneng villa. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dekne anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jenengan simpen pokoknya bahwa niki napa memperbarui ukhuwah nggih, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku villa. Mulane kula mboten ate kecewa mbek jenengan, mbok kurang sopan, mbok kurang apa mboten roh. Mboten roh. Ora sopanem piye ora roh. Sopanem piye mboten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa villa. Lah kangge kanca-kanca sing hafal Quran sing saged ngaji kula suwun nak maca Quran terutama ning sifate Allah niku sing sifat hakiki. Liyane niku disebut Quran karena menjadi hukum publik. Ya kados tadi misalnya sampean jagoan mbek tiyang ditakoki. Misale Ruhin jantungnya dicoplok urip ta ora? Ya sampean jawab, ya Ruhin nak jantungnya dicoplok ya mati. Nak disembelih ndase prudul mati ta ora? Ya mati. Tapi kowe ra iso nyifati Allah. Allah iso gak gawe Ruhin ndas tok urip. Tetap kita sifati saged. Ya, tetap kita sifati saged. Lah misalnya kita memaksakan, terus bayangno piye ya ndas tok urip. Ya kowe saiki bayangno zaman pasir dadi Nabi Adam piye? Lah iku melane kadang Allah iku ora nyebut objek tapi mau nyebut wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah sing nguripno lan sing matekno gak nyebut objek. Mergo nek nyebut objek, wong ra iso bayangno ndas keputul urip, wong tanpa jantung urip. Mergo kesuwen oleh delok wong urip ku syaraté nganggo sirah. Paham ya? Tapi misale kowe dadi Nabi Adam. Misale kowe bayangno dadi Nabi Adam barang rapopo kowe bayangno dadi Nabi Adam. Tuwangi ning donya dhewean. Gusti kula king pundi? Niku lho kok pasir. Menawa Nabi Adam malah janggal. Ana wong kok ora percaya. Menawa nak ketemu pasir kok ora dadi aku ya. Mergo dekne ngerti ku jenise, napa? Mergo ngerti ku apa? Cara kowe dadi Nabi Adam dhewean. Angger dikandani pangeran niku kula urip king pundi Gusti? Iku lho kok pasir. Menawa tiap roh pasir kok gak dadi aku, malah dinteni dadine kan? Karena dia pengetahuannya tunggal, materinya kok apa? Materinya kok apa? Pasir. Nah, makanya ilmu yang kita ketahui sekarang itu jangan menipu. Mulane kula nu sering debat mbek kiai ditangeli ngeten. Gus, mosok wong ning pawanase neraka jek iso urip. Lah piye napa nek ning neraka urip ra iso? Ketoke kok angel, Gus. Lah gak ada nyoal neraka kok koyo PKI ya. Maksudnya tak alal-alal banyu ayo ora iso urip. Ada sing soal neraka mesti kecampur PKI. Kita ini kan menjadi aneh, seakan-akan menggugat mosok ning neraka panas ngono wong iso urip. Kenapa objeknya neraka ora ngenyek Islam, ngenyek agama? Padahal kita juga gak bisa membayangkan urip dicelupno banyu, dilelep-lelepno, kowe iso urip ta? Ndak bisa kan? Lha ya ora padha-padha ora iso iku kudune contone aja neraka, iku contoh agama, contone banyu ditimbun ning tanah. Kalau nuruti ilmu manusia tidak bisa bayangkan hidup kan tidak hanya di neraka kan, ditimbun tanah ya tidak bisa hidup, ditakok jero banyu tidak bisa hidup. Lah podo kita sendiri aku dhewe bayangno ning donya iso urip ya aneh. Wong ora ro sebabe urip kok iso urip. Mana kula nate ketemu tiyang radi PKI niku tobat gara-gara ngaji kula tak takoki ngoten. Lah kowe kok iso urip sebabe apa? Ya ndak tahu pokoknya hidup. Nang kowe dhewe urip ora ro sebabe kok saiki bareng urip takok apa? Iki kula suwun nggih terus sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'dzamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo mboten nyebut napa? Objek. Namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndat sing berdiri sendiri.